Oras, Salum, salam sejahtera di Hamuna Saluhukna Damang Dainam, Nanalonga di bagasan Kristus Yesus, Damin di Tuhan, namin di bagasan rohat taganuk marsada-sada. Ada orang sohita tangin hatani di bata, dia pala partikenon, jimulo tapasada rohatta martanya kita. Upuji jal hupasangapan mohale Tuhan, disudi asidot holong ni rohamna di lehommu di bagasan parnonan. Lalu mobi di bagasan partikenon neng marsaur hami dohto marhiti-hiti hatam. Taluas parsaron namion gabi batuduhon harajamu jala to sangat di kuarmu jala pasu-pasu nang lihat. Mau lihat itu kan. So dani hami dohto dim perbadia asa to dimi mengajari hami lamang auhon do mangatusi hatam. Di bagasan Kristus Yesus hami tangi homa hatam. Amin. Damang dinang nenolonga di bagasan Tuhan hatani di bata nasaur tuhita dia pala partikenon siya epistel minggu tanggal 26 September tahun 2021 dia nek maisan buku panguhub bidu 14 mamuka maisan ayat sada masuk maisa tu ayat 4 omahata ni Tuhan dungi tua masih Simpson tu timna gabi di ida sada buru-buru di timnas yang buru di halak Palestina genakok ibana muse asa dipabuat tu amana do tinana ninna do adong do hida sada buru-buru di timnas yang buru ni halak Palestina ope saya buat hamumai ibana bahin jelmak alenina amana do inana ma tu ibana dan adong huroha di tonga-tonga ni buru ni hanggim mana di tonga-tonga ni sadok humta bahin jelmak ubantung laho mabuan buru sian halak Palestina akan namar huluk jadi nina si Simpson ma tu amana ikon ibana buat muna diaw ay ibana do hasoloan ni rohak alay dang diboto ang naturasna tung sin Jehovah doi ay mga lului parbosira do ibana do pakhala Palestin ay tongon gumonggom Israel do halak Palestin ujui ido panjahonna Uria nenolonga di bagasan Yesus Kristus adong do paduhan halak batak na madokon buru ng magudak ikon pamuluton anak ng duli-duli ikon pamuluton totu sa tanggung jawab moral do dinatua-tua mengajari jala paborhaton anak na sa petumarumatan jala somal na moludung magudang sada duli-duli manang sada anak buru somal na ibana nang marhasotan na jala molo adong yang nakota nang marsaka marhasohotan di pabua matuhita saka na perjulos sa halin na tasukot buruaha do ibana molo nang parumeta molo nang helata marga ahado ibana di dia hutana songo dia naturas no karena as suku-suku non gabi hasomala do alay na rumikot sa agama do manang sa hapor siyaw do mula lang sa hapor siyawn somal na maragam do tabayan at kaalasan asunang sahap niya huriyan na inolongan di bagasan Yesus Kristus suang-songo ni do turpu jamita na sa tuhita dia pala partit yan songo dia si Simpson halak Israel pasahaton aha na dirohana tua-tua-tuana na di pasa ibana naikon marashotan na may ibana alay dung di pabotohan si Simpson na nang gabi parnijabuna na marasing siya ohumna na marasing siya sukuna sa halap paropuan halak Palestina dung di pasa ibana saluk na tahini rohana do ima nanay parumay di na tua-tua non terganggu ma hapor siyaw manang secara sederhana na dang setuju na tua-tua puasa ala na takas di pabotohon marhiti-hiti tupu jami taon ia parupuan nanay parumay di na tua-tua di si Simpson ima halak Palestina. Halak Palestin
do ala Israel totu maral. Hala Israel nunga 40 tahun nasida marsiat bagi gabi hatuban nyala Palestina. Jala masa bernik do pernihapan na dilala nasida. Jala takas do diboto naturas di si Simpson. Hala Palestina dan bangso na pinilit ni dibata. Dan dihalumon ni dibata. Ido ubaken sugu manang dan setuju nasida marparometong halak Palestina. Alai ahamana tabereng san hatani di Batam. Ditutun si Simpson dolomona. Dido ibana do ikon halak Palestina do gabi parnijam. Pamikirion nina tua-tuana marasin tu pamikirion ni si Simpson. Parumah tanggaw na naing pinukan ni si Simpson sa situng na sa luhuk nai dang mangasaw hadir di bana sendiri. Alai sungod dia di bata naing patuduhan akasakakna. Sungod dia di bata naing patuduhan imaguguna. Sungod dia di bata naing patuduhan holongi rohan. Marhite-hite na naing marumah tangga si Simpson sa sitong nasakap ni debatado na naing saut tu bangso ni debata do tu bangso Palestina. Di bagasan ayat pa 4 ton takas di dokot alay dan diboto ang unatoras na tung siyan jahu badui ay mga luluy parbusira do ibana do pakhalak Palestina ay tongon gumonggom Israel do halak Palestina ujuy. Yang artinya seperti apa? Lewat pernikahan itu maka semuanya kuasa kehendak Allah akan Allah nyatakan. Lewat pernikahan itu Allah mau menunjukkan kebesarannya. Allah mau bekerja di tengah-tengah bangsa Palestina lewat Simpson yang akan menikahi gadis Palestina. Hudia nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Obarto jahat di bahasa Indonesia dokon hidup sebagai keluarga Allah manang rumah tangga na dialomon ni debata. Songo dia do ima rumah tangga na dialomon ni debata. Obarto turpu jamita dia pala partikel. Na parjolo sahali par rumah tangga ni ikon hataridaan gobaran ni debata. Oma narmiko. Gudang udah mang daina. Rumah tangga nyala Kristen sonari dan patuduan lomoni rohani debata. Marbadai do kalena as. Alai marhiti-hiti turpu jemita. Neng takas di pabotos tuita. Rumah tangga na pinukan ni si Simpson. Patuduan gobaran ni debata. Gobaran ni debata sama dia. Gobaran ni debata nama kaholongi bangsa Israel. Gobaran ni debata nama ngulu di bagasan hasintongan. Marhite-hite parumah tangga na pinukan ni si Simpson. Nang uhumon ni debatama bangsa Palestina. Jalanan yang patuduhan ni debatama holong ni rohana tu bangsa Israel. Hurian yang nolong di bagasan Yesus Kristus. Hal ini juga menjadi sebuah cerminan di dalam kehidupan kita. Sebuah gambaran di tengah-tengah rumah tangga kita. Mungkin rumah tangga kita pada saat ini tidak mencerminkan kasih Kristus. Tidak menyatakan pekerjaan Allah. Tetapi lewat firman ini kita mau diajak lewat rumah tangga yang kita bangun di dalam kehidupan kita. Pekerjaan Allah harus benar-benar nyata bagi kita. Lewat rumah tangga kita, pekerjaan Allah harus benar-benar kita nyatakan bagi orang-orang sekitar. Rumah tangga orang Kristen harus benar-benar mencerminkan bagaimana rumah tangga yang berkenan kepada Allah. Ini yang pertama yang harus kita ambil dari kebenaran firman Tuhan. Napa duahon huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Songo dia do rumah tangga namar pasaora tu debata. Napa duahon nanang dia jarot pihita marhite-hite parumah tangga di si Simpson. Lam sak masaluk na sakap ni debata. Damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Mungkin yang nakota nang marumah tangga ibana dan sesuai kriteria na doon kita.
Alay porsi mahamuna damang daina. Saluhutna na pinilitnya na kota. Atau sederhananya, setiap pasangan hidup yang kita pilih, tentunya bukan kita yang memilih, tapi Tuhan. Maka karena Tuhan ikut campur tangan di sana, ada kehendak dan kuasa Tuhan yang mau nyata. Maka kita juga harus mengamini ini. Alini damang dainang, sotung adong di bagasan pamikirot tapi tujuan nyarion. Unang adong behita berpikir, iko songonondo paromeku, iko songonondo helakku, iko jagoi makarejuna, iko songonondo ima todok kudo kalena asik. Rekod doi rekod. Alay na rumikko na nang mabotot di bagasan parnota, buhado ima yanakoton. Manang caro parumetto, manang caro helaton. Partuhan do ibana, marhapor siya tu Jehovah do ibana. Boy do ima nanang parumay manang nanang helaton. Patudon lo moniruhan di debata. Iko perlu do botot damang daina. Manang sonari na rumikko. Molotung do pehita damar parumay. Sunari kota sukun bagas di bagas rohat teman rumah tangga kita. Bagaimana rumah tanggaku? Apakah rumah tanggaku ini yang sudah diinginkan oleh Tuhan? Apakah keluargaku ini sesuai dengan keluarga Allah? Atau keluargaku ini hanya keluarga yang broken home, yang tidak hidup di dalam kasih Allah? Bapak Ibu yang Tuhan kasih, Simpson memilih gadis Palestina, tentu bertentangan dengan adat istiadat. Tentu bertentangan dengan orang tuanya. Tentu bertentangan dengan semua orang yang mengenal dia. Tetapi dia memilih. Dia kokoh dengan pilihan. Maka ketika dia memilih itu, dia percaya dan Tuhan ikut campur tangan di sana. Lewat pernikahan itu, Tuhan ingin menyatakan kuasa. Maka kita juga demikian. Molonong dipilih tabuna pasangan muna. Gabi dong asaripe muna, gabi parsinod bulan muna. Iko posdoro hamuna, urupan di debatado hamuna, madalani parumah tangga muna tujuannya. Naparpudi sahali damang dainang, nenlonga di bagasan Kristus Yesus. Ahado nanang dohono ni hatan di debatatu kita, dia pala pertikan hidup sebagai keluarga Allah. Marhite-hite parumah tangga ta, iko takasma tahilala haluan nasihat Tuhan. Simpson, dia pala pertikan. Marhite-hite na dibuat ibana gabi dong asaripe na hala ima timna hala Palestina. Dipatari daw ni mana ma haluaon tu bangsa Israel. Dipakai di batama ibana patudon holong ni rohani di bata. Nah kita bikosong ni do damang mena. Di bagasan parumah tangga ta. Ikot tahilalado haluaon na pinatupan ni Yesus Kristus. Haluaon nang bilion ni Yesus Kristus. Asa boha. Asa marhite-hite rumah tangga ng majalo halos sa Yesus Kristus. Adong dame, adong holong, jala harajaw ni debata, miya ditong-tong rumah tangga. Amen. Martanya kita. Muliate mahusobar rohan namin tuho alit Tuhan. Nunga taruli hami, marhite-hite hatam dia pala partikan. Ajari mahami asa totong, makangulun hatam di bagas ang ulun namin sigaro pa. Ajaran mahami asa gabi rumah tangga na patuduhon lomoni roham. Ajari mahami gabi rumah tangga na pasanga poko di bagasan ulo namin si Tuhan. Muliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami. Amin. Shalom. Tuhan mamasuk-masuk kita.